Szanowni Państwo, w 1914 roku Ukraińcy galicyjscy, można powiedzieć, byli już w pełni uformowanym, świadomym narodem, gotowym do walki o niepodległe państwo. No i jak wiemy, w sierpniu 1914 roku ukraińscy strzelcy siczowi ruszyli do tego boju. Walka na niwie zbrojnej, dyplomatycznej i administracyjnej trwała w przypadku Galicji Wschodniej przez kolejne długie 8 lat i ostatecznie w 1923 decyzją Rady Ambasadorów, która przyznała Galicję Wschodnią Polsce, ostatecznie zakończyła się klęską. No, w tym okresie Ukraińcy mieli przeciwko sobie wielu, którzy patrzyli niechętnie bądź wrogo na ich ambicje. No, w okresie I wojny światowej administracja austriacka podejrzewała ich o nielojalność i sprzyjanie Rosjanom, a później Polacy traktowali ich wrogo z uwagi na budowę Zachodnioukraińskiej Republiki Ludowej. I jednym ze skutków właśnie takiego podejścia były internowania dokonane po wybuchu I wojny światowej przez władze austro-węgierskie oraz w latach 1918-1921 przez władze polskie. I w swoim dzisiejszym wystąpieniu chciałbym powiedzieć parę słów, porównać internowania, które były dokonane na Ukraińcach w okresie I wojny światowej właśnie w obozie w Tallerhofie i internowania, których dokonały władze polskie po listopadzie 1918 roku. I tytułem wstępu chciałbym jeszcze zaznaczyć, że w przypadku polskich obozów będę mówił przede wszystkim o obozie internowania w Dąbiu pod Krakowem, gdzie skupiono większość inteligencji i cywilnych internowanych. Oraz trochę też wspomnę o obozie w Tucholi na Pomorzu, gdzie w 1920 roku skupiono resztki Czerwonej Ukraińskiej Armii Halickiej, czyli tej części Armii Ukraińskiej, która przeszła przez Zbrucz i została w czasie wyprawy kijowskiej internowana przez Polaków. Tak, i chciałbym zacząć cytatem ze wspomnień jednego z czołowych działaczy przemyskich, ukraińskich działaczy Przemyśla, Teofila Kormosza, który w swoich wspomnieniach wydanych na świeżo po wydarzeniach wiosną 1919 roku w Stanisławowskiej Republice wspomniał o swoim internowaniu w Dąbiu pod Krakowem i określił to w ten sposób. Dąbie to polski Tallerhof. Pomieszczenia liche, nędzne jedzenie, całkowite ograniczenie wolności osobistej. Kormosz zresztą przywołał Tallerhof jeszcze raz, chwilę wcześniej, w styczniu 1919, tym razem w liście do polskiego dowódcy obozu w Dąbiu, porucznika Jana Kajfasza. Ponieważ Kormosz akurat uciekł z tego obozu i z Wiednia wysłał do Krakowa list, w którym napisał, iż w konsekwencji zaostrzenia reżimu i represji ze strony dowódców obozu został zmuszony do opuszczenia, i tutaj cytat, polskiego Tallerhofu. Uważał swoje uwięzienie za, też kolejny cytat, skandal, bezprawie i gwałt popełnione na naszych osobach i naszym narodzie. A pikanterii temu wszystkiemu dodaje fakt, nie wiem czy znany wówczas Kormoszowi, być może tak, że dowódca, porucznik Jan Kajfasz, sam służył w obozie w Tallerhofie przez 2 miesiące w już końcowym etapie istnienia obozu w 1917 roku i jeszcze jako oficer austriacki został przeniesiony do obozu w Dąbiu, a po zmianie władzy automatycznie został jego polskim dowódcą. Do tej analogii, czyli do męczeństwa Ukraińców, nawiązał też kanadyjsko-ukraiński dziennikarz Osyp Megas, który w 1919 roku w czasie swojego objazdu obszarów zamieszkiwanych przez Ukraińców w Europie przybył również do Galicji i w rok później w Kanadzie wydał książkę pod tytułem Tragedia Hałyckiej Ukrainy, a głównym celem tej publikacji było pokazanie polskich zbrodni na narodzie ukraińskim i wśród nich wspomniane były aresztowania i internowania cywilów, a także niewola wojskowych z Armii Halickiej. Megas twierdził, że polskie władze cywilne i wojskowe dążyły do wyniszczenia jak największej liczby ludności ukraińskiej, by osiągnąć przewagę w plebiscycie Antanty. I dlatego też Polacy w pierwszej kolejności mieli internować inteligencję i duchowieństwo. No i wizja obozów, którą tutaj Megas zarysował w swoim dziele, rysuje się bardzo ponuro i posunął się do stwierdzenia, tutaj kolejny cytat, iż Tallerhof, Arad i zesłanie syberyjskie były rajem w porównaniu z piekłem, jakie z łaski polskiej kultury przeżywają teraz niewinnie najlepsi synowie narodu ukraińskiego. No,
Skoro przedstawieni wyżej działacze ukraińscy przywoływali nazwę Talerhofów w kontekście internowań w polskich obozach przez władze polskie, no nasuwa się pytanie, czy rzeczywiście taka analogia była zasadna. Czy dokonanie takiego porównania w ogóle jest możliwe, gdyż internowania odbywały się w innych warunkach politycznych i kierowano się w nich innymi kryteriami. I chciałbym tutaj przejrzeć właśnie pod kątem takich 4 czynników, czyli po pierwsze narodowości internowanych, grup społecznych, które tu zatrzymano, obszaru, na którym internowano i chyba najważniejszego porównania procesu internowania i pobytu za drutami. Więc w przypadku narodowości no, generalnie wszystko jest jasne, czyli do obozu w obu przypadkach trafiali Ukraińcy i Łemkowie, też z Galicji Wschodniej i Zachodniej. W kontekście drugim, czyli grup społecznych, w obu przypadkach był to no, przekrój społeczeństwa z Galicji. No, reprezentowane były wszystkie grupy społeczne, od czołowych działaczy inteligencji przez duchowieństwo grecko-katolickie, mieszkańców miast oraz chyba najbardziej licznych chłopów zamieszkujących obszar Galicji. Należy wszakże zauważyć, tutaj trochę już Adam Szczupak mówił na ten temat, że w Talerhofie internowano szczególnie wielu przedstawicieli duchowieństwa grecko-katolickiego, a internowania polskie odbyły się jednak na mniejszą skalę w tym okresie 1918-1920. I chciałbym tutaj wymienić parę osób, które były internowane właśnie zarówno w Talerhofie, jak i później w latach 18-20 przez Polaków. Mianowicie odnalazłem kilku księży, którzy mieli nieszczęście znaleźć się za drutami zarówno obozu w Talerhofie, jak i w niewoli polskiej. Przykładem takim był ksiądz Włodzimierz Wękrynowicz z parafii w Tarnawie, który został internowany przez władze austriackie w 1914 roku. Trafił do Talerhofu i wyszedł z niego po kilku miesiącach w roku 15. Natomiast w lipcu 1919 został internowany tym razem przez Polaków i znalazł się w rzeczonym już obozie w Dąbiu pod Krakowem. Skąd zresztą pozostawił wspomnienia, no niestety nie udało mi się ustalić, czy opisał również obóz w Talerhofie, bo byłaby to unikalna możliwość porównania, jak właśnie widział swoje internowanie w okresie wcześniejszym, jak i późniejszym. Innymi księżmi, którzy byli internowani zarówno tu i tu, był na przykład ksiądz Stepan Makar z Nowego Miasta, był w Talerhofie, a w 19 roku był internowany w Lwowie, oraz ksiądz Włodzimierz Ilnycki z Grochowców, tak samo Talerhof i w 19 roku Dąbie. Z cywilów chciałbym tutaj wspomnieć na przykład Petra Grodzickiego, adwokata i działacza społeczno-politycznego, którego w 1914 roku aresztowano i internowano jako wroga państwa austriackiego i umieszczono w Talerhofie. A z kolei w 1919 roku podczas przekraczania granicy polsko-rumuńskiej przekradał się w celu dostania się na Wielką Ukrainę i dołączenia do Ukraińskiej Armii Halickiej. Został zatrzymany przez żandarmerię polską i osadzony tym razem w więzieniu Brygitki w Lwowie, gdzie mieściła się stacja rozdzielcza jeńców internowanych, wysyłanych później do obozów we wnętrzu kraju. No i tu przesiedział 9 miesięcy. Z kolei Iwan Kozi z Oleszyc, w momencie wybuchu wojny, młody człowiek, uczeń gimnazjum ukraińskiego w Przemyślu, został aresztowany 16 sierpnia 14 roku razem z 2 braćmi i umieszczony w Talerhofie. Po 18 roku natomiast służył w Ukraińskiej Armii Halickiej, przeszedł z nią cały szlak i właśnie w kwietniu 20 roku został rozbrojony na Kijowszczyźnie przez wojsko polskie i wraz z towarzyszami trafił do obozu w Tucholi na Pomorzu, skąd zwolniono go w marcu 1921 roku. Innym przykładem Teofil Kostecki, prawnik i sędzia w okresie austriackim i w 1914 roku pod zarzutem proukraińskich poglądów został aresztowany i internowany w Talerhofie na 16 miesięcy. Po czym został wypuszczony, ale przydzielony do karnej kompanii złożonej z Serbów i wysłany na front
włoski. Natomiast w 18 roku wrócił do Galicji, również służył w ukraińskiej armii halickiej i latem 19 roku trafił do polskiej niewoli, skąd powrócił w styczniu roku 20. Tak, omawiając jeszcze kryterium terytorialne, tutaj należy stwierdzić pewną różnicę, ponieważ Polacy internowali głównie w Galicji Wschodniej. Tam w zachodniej części kraju te internowania miały trochę mniejszą skalę. Natomiast władze austriackie, jak wiadomo, na początek oczyszczały ten pas przyfrontowy, natomiast internowania tutaj na Łękoszczyźnie zadziały się troszeczkę później. Tak, i chciałbym jeszcze wspomnieć o właśnie samym procesie internowania, o samym pobycie, porównać właśnie te dwie rzeczywistości obozowe. Więc pierwsza sprawa, transporty do obozów, one się odbywały w podobny sposób. W przypadku Tallerhofu było tak, że część uwięzionych z Galicji we wrześniu 14 roku umieszczono najpierw w Brygitkach, skąd formowano transporty kierowane do obozu i polskie władze również zastosowały podobny schemat, wykorzystując lwowskie więzienie, umieszczając tam stację rozdzielczą, no wiadomo, wygodny budynek i tam transporty były formowane i kierowane na przykład do Dąbia, czy do Wadowic, czy potem do Strzałkowa w Wielkopolsce. I również w obu przypadkach podczas transportu był ten sam mechanizm, czyli eskorta znęcała się nad eskortowanymi, internowanymi. Dalej podobne założenia budowlane i koncepcyjne. Zarówno obóz w Tallerhofie, jak i w Dąbiu zostały założone na miejscu obiektów wojskowych Armii Cesarsko-Królewskiej. I tak samo w obu przypadkach budowano baraki dopiero w okresie I wojny światowej, ponieważ tu nie dodałem tego, może powiem w tym momencie, że Dąbie zostało założone w 1915 roku jako austriacki obóz, ale jeniecki dla jeńców z armii włoskiej, rosyjskiej, serbskiej i chyba też rumuńskiej. Natomiast po 18 roku zostało natychmiast przejęte przez wojsko polskie. I tutaj też jedna taka uwaga, że w przypadku polskich obozów nie używano namiotów jak w przypadku Tallerhofu, zanim zbudowano drewniane baraki. No i koncepcja umieszczenia właśnie tych dwóch obozów była podobna, ponieważ po pierwsze były to duże tereny we własności wojska, sama powierzchnia obozu w Tallerhofie 110 hektarów, wystarczająco, żeby pomieścić dużą ilość, kilku tysięcy internowanych. Po drugie i chyba najważniejsze, czyli duże oddalenie od linii frontu, co miało uniemożliwiać ucieczki i izolować z dala od domu więzionych. Tak, widzę, że już tu czas się zbliża do końca, więc chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na dwie rzeczy, czyli przemoc. Ponieważ wiemy, w przypadku Tallerhofu straż obozowa była bardzo brutalna w stosunku do osadzonych, stosowała wobec nich wymyślne tortury, o czym już dzisiaj było powiedziane. Dochodziło to też do przykładu zabójstw internowanych. Wydaje się, już pierwszego dnia był taki przypadek w Tallerhofie, że straże obozowe zastrzeliły dwóch chłopów, którzy się oddalili, oczywiście pod zarzutem ucieczki. Natomiast tu należy podkreślić, że w przypadku polskich obozów nie występowały takie właśnie celowe zabójstwa osadzonych. Co prawda przemoc była stosowana w takim środowisku zamkniętym, było to nieuniknione, natomiast na mniejszą skalę. Jeden przypadek zabójstwa ukraińskiego oficera nastąpił w Tucholi w czerwcu 1920 roku właśnie podczas ucieczki, tylko tym razem to była właśnie prawdziwa ucieczka. Był to odosobniony przypadek. I chciałbym jeszcze na sam koniec wspomnieć o komisjach, ponieważ słynna komisja tallerhowska, która została powołana zaraz po założeniu obozu, ulokowana przy namiestnictwie w Gracu, która miała dużo pracy, nie nadążała ze sprawdzaniem akt więzionych osób. Co prawda do grudnia 2014 roku zwolniono z obozu 684 więźniów. Kolejne dochodzenia znajdowały się w toku postępowania, ale tylko w 66 przypadkach potrafiono znaleźć jakiś powód internowania, ponieważ w 1914 w wielu przypadkach
Powód aresztowań i dalszego internowania był nieznany. No często transporty, które przychodziły do Tellerhofu, były określane jako politycznie podejrzani. A jak wyglądała sytuacja w roku 19 w przypadku niewoli polskiej? Również powołano taką specjalną komisję, tym razem wysłaną przez Sejm Ustawodawczy, która miała się zająć właśnie specjalnie sprawą internowanych cywilnych z Galicji Wschodniej i sformułowane przez nią wnioski na początku grudnia 19 roku są bardzo podobne do tych, z którymi się stykała Komisja Tellerhowska, czyli tu stwierdzono brak ewidencji w Brygitkach, brak jakiegokolwiek wykazu konfinowanych i brakowało również wielu akt dotyczących internowanych, albo były to ogólnie bardzo ogólne uwagi, a komisja stwierdziła ponadto, iż 9 na 10 akt jest tak ogólnych, że nie pozwalają na stwierdzenie, za co dokładnie internowano daną osobę. Tak, i w tym momencie chciałbym skończyć, podsumowując. Takie porównanie wydaje mi się możliwe i mechanizmy, które zachodziły w Tallerhofie, jak i później w przypadku internowań polskich w latach 1918-1920 czy też 21, nieliczne przypadki były bardzo podobne. Dziękuję za uwagę.